Decoration, decoration, decoration. Tabuk season phaikha, kwchangma season. Aboni bagwi norok decoration nangkha hwnkhe bono call khaidi. Boni bumung o jaga emon je record, kunu jaga phano bini oro dera kha, koro kha hwnmani kwrwi kho. Kebono thoko kha hwnwi bo kwrwi kho. Kebono decoration, bini decoration khlai rikha. Omo ekdom sitra khe rwphaikha, bwkha dukhu nangkha. Omo swk rang bai, rang bai miliya khe decoration rwphaikha. Omo hai rok bo kunu record kwrwi kho. Khe bosga bosga thang sagadi. Bwswk area jora twi cover khai? Ang motamuti yang je Bisramganj hoito Jompui ayang joto Thelakung rok thang phaikha ang, khub khlaikha. Omo swk hachal thang na? Aswk hachal thang. Ayang Udaipur rok le? Ayang Udaipur bo hachal mankha ayang thanai, tangkha ayang aswk thangjaya kota. Acha, ni o parani location sai rwkhe da kisa bumung saha. Location to ani abo Gabordi bazar. Hwnkhe post office hwnkhe to Gabordi, hwnkhe thana khe Srinagar. Nini bumung khe? Ani bumung khe to Atul Debbarma. Nini para bo sai rwsi? Ani para bumung Gabordi, Gabordi bazar, Gabordi bazar hwnta. O decoration khlai tongmani nwng bwswk balokha? Ang 2009 ni simi ang khlaimani. 2009, 9 ni theke? 9 ni theke. Bomai, bomai decoration khlai? Ang decoration to iko ang bang khlaio, nini birthday bo khlaio, hwnkhe kalbari to tun tongo, hwnkhe nini tring rokni wngkorok, pandal rok, je garing rok, ah, sur khlainai. Orchestra. Nini orchestra group bangno. Pura nini all. Joto all stage khlaio ang. Hwnkhe nini 13 din rokni bo kalbari je kuno wngko, hwnkhe joto occasion ni wngko khlaio ang. Acha, joto ni thai naithok naithok nini oro item tamo tong, gate bwskang rok rwjaknai, buini bai juda kuk khe nukjaknai. Ani oro wngko tongo, nwng mone khaldi kwcharo khumni parking khlainai, twi chair sawi nai tongo, khum parking khlainai, abo khlaimano hwnkhe aquarium tongo, onek somoi chwrai rok arok naikhe hamjago. O, a. A guri wngkoi tai tang wngko. Glass bisingo a kotor kotor nukjak, kwchak kwchak nukjak tongmani rok. Abo twi rok bo borok no hamjago. Hwnkhe haini bagwi abo rok tono bui tabuk hwnkhe tongma hai tonbaio, hwnkhe abo hai bo khlaio. Hwnkhe tai tamo sanani, ko nini tabuk machine. Nwng tabuk 2 ampere, 3 ampere mo hai rok tabuk to music bo nango. Sound system bo manthogo na? Sound system manthogo, sound system manthogo. Bwswk pair rok manthogo, 1 pair, 2 pair, 3 pair rok manthogo. Bang tongbaio. Acha. Emon ki chwng ba kotor kotor program rok hwnkhe to bang rwo, music sohokare no. O ma. Hwnkhe bemni mo tongbaio na? Bang ani tongbaio. Hwnkhe nwng tabuk nini rangni onjai chwng amo hai wngkha ta. Hwnkhe rang to ang khub kom no nao. Tasara iko ang tabuk twi panel khulumani ang niji kebono uji sayakho, buino ano uji phai sapaio. Hwnkhe tabuk to ang yak mama thayakho, choli tongo ani kaham samung choli tongo. O record o da nini no khwnao chwng, o yang twi khe kunu jaga phano nini obwswk hamya samung khlaio hwnwi nai omo hai kaisa phano gothana nukya kho. Mane nini bumung dunam wngmani khwnaya kho ta. Tabuk twi khub kwrwi kho, hwnkhe haini bagwi nai ani pandal mui tamo hamjago, hwnkhe ang to kom kheno ang khlaio. Borok jate sep manthwng. Jate chwng rang basi thwng, chwng bahai khe komni bisingo naithok ri mannai abo ani tini bo tongo ta. Haini bagwi nai borok rok ano teibo hamjago ta. Ani jang saima jor twi. Ma hai. Hwnkhe o a, wngkha tamo komo glass o a, aboni aquarium se hwno na? Aquarium hwno. A dajak rok, abtwi rok bo rwo. Hwnkhe twi chair sarwi tongma dang. Motamoti nukya no kho. Oni jaga rogo ta. Tongo, ang khalaikha amo hai. Omo hai khlai ek duita, duita phone khalaikha. Khub khlaio. Tob tongo ani manwi paijak bo ano. Ang khlai tongo. Hwnkhe ri kwtal simi rwdi, ani oro ri kwtal pura o decoration kalbari birthday o ri kwtal simi nangnai. Tabuk ba emon Abo hai rok ni saka ta. Tabuk to emon wng thangkha, tabuk borok ri hamya rok thu thepalaiya ta, bang ri kwtal nangnai. Tabuk bang ri kwtal thepalaio. Tangkhe ba chwng o mone khali onek kom chukya, hwnkhe kom budget hwnkhe ba chwng aro ta kisa. Tabo chini chini ri hamya tabuk toni se tonliya ta, ri hamya loglano wngwi paio. Chwng kaisa ri paikha, chwng abo bosor kaisa ni upor, taklai season bwla season par khlaio. Kai khali season o ri bai twng tai cover ang ko khlaiya ta. Season kaisa ni si. Hwnkhe ano swngwi ri phaikhe di, hwnkhe sir, ano oro decoration khlai phaikhe di ni sakha hwnkhe, ane norok tamo khlaigra ri da puila phunugra bo na ri na nanai, bomo hai khlainai, design bomo hai, bomo hai khe swnamnai, oborok da norok swngra na bomo hai. Ri ni hwnkhe sana nangya, ri hwnkhe boptwi colour nai onek somoi malik saka saya, hwnkhe baksa bwrai no hwno je nwng boptwi khe hamjak, naithok hai rok tai ko. Bini satwi jodi sakha hwnkhe? Bini se sakha ang khlai, abo bo khlai ta, ani to bang joto colour ni ri tongo. Nwng je colour sao abo no nai ta. Je design je design sano hwnkhe tabuk design mo hai khlai ya design no. Nini oro swnamnai rok, o decoration swnamnai naithok khe design swnamnai rok khe sabo? Ani hwnkhe ayang Anando Nagar ni wansa rok besirbak. Wansa rok, aro ani pach jona borok head mistri tongo, borok wngkha sara ek kothai mane je kunu jaga borok wngjago, mane talangjago ta. Aswk hwnkhe borok ang bai cholimani tabuk simi 8-10 bosor to kaini thangkha. Hwnkhe borok kaham no je ani team tongwi tongo, borok 8-10 jon ek loge phaio, kunu dino khe 15 jon wngo, samung bujui chwng mone khaldi. Ang emon khe salno salo ang duita cover khlaio. Salno salo duita tinta cover khlaio. Besir bhag duita to kheno khlaio. Tini bo choli tongo, khwna bo ai tini horon duita choli tongo. Hwnkhe khwna bo choli nai. Tain choli choli hwnkhe mo hai khe average khlai ang dui tinta han cover khlai thang tongo. Design naithok khe to borok khlaino riman je sama twi hai da. Je sama hai. Nwng je botwi item muchung botwi design khlainai abo ang khlai rinai. Hwnkhe tei kaisa chwng nugo. Kalbari se odek choli tongkha, panda rok se choli tongkha, aphuru se decoration rok swng paio. Wa rok kai phio abo hai khe nugo. Hwnkhe nwng khe advance swkang da swngwi rwi nai khe kalbari ni din rok choli tongo, phung rogo se swngwi tongma nugo. Nwng khwna kalbari wngnai. Chwng kuno karoni ler kha bolte no chwng tini horni bising nono complete khlai chwng abo horni hand over khlai kai phinai chwng tai khwna thangya. Hoito mone khali carpet rok bono nango abo to onek somoi malik rok bo hwno tini himbai khe hwnkhe ha nangbai no carpet rok no khwna boi rwphadi. Decoration kang khe kalbari ni sai swkang ekdin swkang rok phano complete, ekdom complete. Koi din swkang complete khai, ekdin ba dui din bwswk? Besir bhag ekdin age no khlaio, karon tamo hwnle nwng belai swkang khlai khe bo abo mwchangya wng thango, hwnkhe bui nugo onek somoio, mane, ri rok bo ha wngkho na, ha dole rwcharwi nai, hwnkhe chwng salsa age complete khlai ta. Emne khe to samung onjagwi chwng dui din age no to complete no bo. Tabo finishing pura pai phai hwnkhe salsa age cover khlai khe ba. Salsa age. Salsa age. Sal khwna se program hwnkhe ba hai. Khwna se program hwnkhe ba. Hwnkhe onek somoio carpet bono rok hwnkhe malik rok sao, "Oi, ta tinta bokhori khwna kisa khwna phungo phai bori phadi." Abo tini no haduli nang thangbai ni bui hima rok hwnwi nai. Hwnkhe tani din thang carpet rok boi nai, o chair kapor rok thepai kai phai ta. Onek somoio. Bwswk kotor jora tei narwk man 2 lakh, 3 lakh, 4 lakh, bwswk budget kotor ni jora tei norok swngwi. Ang tabuk highest khlai mano 2.5 lakh khlai kha. 2.5 lakh jora tei. 2.5 lakh jora tei khlai kha. Onek naithok. Abo to malik no ano khusi wngjakha hwnkha, ar plus kaisa jaga thangkha, aro ang bo bai 1.5 lakh kok samani bo ano tai hamjagwi tai 5,000 ri hoka. Amo hai ani kaisa wngkha tongo. Samung naithokjagwi malik no ano 5,000 ri hoka. Acha, 3,000 jat rwphai di hwnkhe 3,000 jat bo rwini tongo, tena. Tongo bo. 500, 600, 700. 500, hai rok phano. 500, 600 to kwrwi kha. Ri kangsa hai swngwi rwphai di hwnkhe phano ta. Ri to swngwi mano, 500, 600 to tabuk kwrwi kha, bazar o hai da na. Hwnkhe hai ta. Jesa dam ni phano mannai ta sakai na. Je sam dam, je sam wngkha dam ni phano mannai. Hingke khajang taktwi buksong chwng khwnai manlaikha, bomo hai record norok samung bo nai naidi, norok bwkha phurnai, norokni bwsa waisa kaimani, birthday waisa khlaimani, kaham khe khlaidi, susto khe khlaidi, naithok khe khlaidi, bono sadok rwdi, norok samung nukha hwnkhe teibo hamjaknai. Khe bini je samung khlaimani taklai ang record khlai rok bo nongno phunukgano. Bomo hai khe borokni tan somani, ekdom sijakya khe thaske rwmani pim buma rok, ekdom tan tan naithok, dewal hai khe rwmani wall hai khe building tang phuru. Oborok norokno phunukgani belai samung naithok hai se. Khe norok obo bai kwrwngna bagwi decoration bini twlangna bagwi call khlai di. Hwnkhe phone number ang screen o ri rwmani. Tabuk mamwi bokjan catering, mamwi boknai rok. Abo bo mano, hwnkhe songnai rok. Hwnkhe songnai bo tongo. Songnai bo tongo na? Songnai bo tongo, boknai bo tongo. Borokno twlang khe twlang man ta? Chwngbo ma hai khe no rw ta. Onek jon chwng ma hai khlai ta. Hwnkhe borok to aisen chukti khlai paio je mamwi boknai, songnai, decoration, nini sound system, amo hai rok bo bang ta. All set se manthok ta na? All set no. All set no ma rw ta. Hwnkhe camera rok nangkha hwnkhe norok camera rok bo sahorwi mano? Camera bo tongo. Camera video khlainai rok ta? Video khlainai rok. Camera iko ang saing sakale camera bo tongo, nini catering tongo, boknai tongo, songnai tongo, hwnkhe nini sound system tongo. Mane everything. Kunu phano wngkha kwrwi nwng wngkha khlai kha hwnkhe babung manai ani orono. Bo bangno rwnai ang. Na, da, da. Ema hai ta. Hambai. Hwnkhe khajang taktwi buksong norok alda alda jaga tei thangwi rwtungna nangliya. Norok birthday phan khaithwng, kaphan kaijak thwng, norokni video camera, video rok swnam narwkna hwnkhe orono mannai, songnai bo nangkhe orono mannai, mai mui boknai rok bo orono tongo. O kaisa number o call khai hwnkhe norok songnai bo mansinai, hwnkhe tamo khe boknai bo nangkhe mannai, camera video khlainai hwnkhe abo bo mannai, decoration sadokna hwnkhe amo bo mannai, sound system ma nangkhe sound system bo mannai, tamo nang? Obo simi se sasidi. Tamo nang? Obo jotono tubunai no wngkha, chwngno jodi sahorkha hwnkhe. Boni bagwi tini ni bagwi aswk lai sinai norok dati dati khlai booking khlai di, bwskango kom dam khe manna bagwi. Khe tini bagwi aswk lai sinai jotono hambai. Hambai.